Ацы видеокадртӕ нын нӕ уацхӕссӕг Виктория Базгадзе ӕрбарвыста интернеты фӕрцы. Уымӕ гӕсгӕ сӕ техникон ӕууӕлты хӕрзхъӕддзинад иучысыл хуыздӕрхъуаг у. Хатыр уӕ курӕм уый тыххӕй. Шмулевичы уынджы хӕдзӕрттӕй иу арӕзт ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы райдиан. Нымад у культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объектыл. Бирӕфатерон хӕдзар ныр чи цӕры, уыдон уавӕр зӕрдӕхсаинаг сси. Арӕзтадон компанитӕй иу райдыдта хӕдзары сӕр ивӕн куыстытӕ. Фӕлӕ сӕ хӕс кӕронмӕ нӕ ахӕццӕ кодтой. Бындурон цалцӕджы фонд ӕмӕ аразӕг организаци аххос сӕхимӕ нӕ исынц. Сӕ загъды цӕхӕртӕ та адӕмыл ӕмбӕлынц. Зонтыкк дарын кӕм хъӕуы, уыцы фатертӕ бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Цар доны лӕсӕнтӕй фӕхъулон, йӕ сӕрст згъӕлын райдыдта. Ахӕм уавӕры сты бирӕуӕладзыгон хӕдзары фатертӕ. Йӕ сӕр ын къорд рӕстӕджы размӕ ивын райдыдтой, фӕлӕ куыстытӕ афойнадыл кӕронмӕ нӕ фесты. Ныр хӕдзары цӕрджыты маст фыцы, нӕ телекомпанийӕн сӕ хъӕстытӕ ракодтой. Нӕ ивтой мӕ, нӕ сӕрстой кӕронмӕ, сӕ куыст кӕронмӕ нӕ бакодтой. Нӕ зон, се причина фашист, се нӕ сӕрстой. Мӕ те куыд уордик ӕвдом дӕр офтӕ уордис. Мӕнӕ ремонт фехӕлдтой мӕнӕ. Бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фонд ӕмӕ куыстытӕ чи ӕххӕст кӕны, уыцы организацийы хсӕн уыд бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ культурон нысаниуӕгимӕ бӕстыхӕйтты сӕртӕ хъуамӕ ивд ӕрцӕуой ӕдӕппӕтӕй фондз объекты. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг организацийы хъӕндзинӕдтӕ куы рабӕрӕг сты, уӕд сӕ фӕиппӕрд кодтой. Хӕдзар та ӕнӕсӕрӕй аззад, аразджытӕ ӕхцайы хӕрдзты бын фесты. Аххосджыныл сӕхи нӕ нымайынц, куыстытӕ сын чи бахӕс кодта, уыдоныл та тӕрхондонмӕ балӕвӕрдтой. Основная причина, мы считаем, что Сӕйрагдӕр аххос, афтӕ нӕм кӕсы, ӕмӕ аукцион кӕй рамбылдтам, уый кӕйдӕр зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд. Ам ӕргомӕй дзурын хъӕуы. Къахынц нӕ, къӕм ныл ӕвӕрынц, ӕмӕ уый нӕ куыстыл дӕр ӕвзӕрырдӕм фӕзындзӕн. Бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фонды куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй кусджытӕ бадзырды домӕнтӕ ӕмбӕлгӕ хуызы нӕ сӕххӕст кодтой. Фыццаджыдӕр, куыстытӕ бӕлвырд рӕстӕджы мгъуыдмӕ нӕ фесты. Ныр фонды хъуамӕ ссарой ног аразджыты, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ чи ахӕццӕ кӕна, уый. Уӕдӕ сӕ хӕдзары цӕрджытӕ цы зиан баййӕфтой, уый баххӕст кӕнынӕй дӕр ничи суӕгъд кодта. Йӕ зындзинад уый мидӕг и, ӕмӕ культурон нысаниуӕг цы хӕдзӕрттӕн и, уыдонӕн хицӕн организацитӕ взарын хъӕуы. Ӕмӕ ахӕм организацитӕ нӕ республикӕйы ӕртӕ йеддӕмӕ нӕй. Уый тыххӕй нӕ авналӕнтӕ сты къуындӕг ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ равзарӕм цасдӕр организациты хсӕн ахӕм уавӕр дзы нӕй, нӕ фадӕттӕ нӕй. Организацитӕ цы арӕзтадон ӕрмӕгӕй кусдзысты, уыдонӕн дӕр нын хъуамӕ бар радта культурон нысаниуӕг цы хӕдзӕрттӕн ис, уыдонмӕ чи кӕсы, уыцы комитет. Мӕнӕн ахӕм бар лӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд уыцы организаци бахиздзӕн ӕмӕ куыст дарддӕр акӕндзӕн. Бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фонды дзырд радтой, хӕстӕгдӕр рӕстӕг куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Цалынмӕ дыууӕ организацийы кӕрӕдзийы хъуынхъис калынц, уӕдмӕ уал хӕдзары цӕрджытӕ боныхъӕды уавӕрмӕ кувӕггагау кӕсынц. Ӕмӕ куыннӕ, ныр сын алы къӕвда дӕр ӕцӕг хъаймӕт свӕййы. Брытъиаты Феликс, Джиоты Николас, Плиты Хетӕг, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.